Bitte. Winsomlast. Winsomlast. Danke. Þakka þér. Þakka þér. Entschuldigung. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Ich möchte das. Ég vil þetta. Ég vil þetta. Ich möchte mehr. Ég vil meira. Ég vil meira. Ich weiß. Ég veit. Ég veit. Ich weiß nicht. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Können Sie mir helfen? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Ich mag das nicht. Mir líka þetta ekki. Mir líka þetta ekki. Ich mag dich. Mir líkar vel við þig. Mir líkar vel við þig. Ich liebe dich. Ég elska þig. Ég elska þig. Ich vermisse dich. Ég sakna þín. Ég sakna þín. Bis später. Sjáumst. Sjáumst. Komm mit. Komdu með mér. Komdu með mér. Biege rechts ab. Beygðu til hægri. Beygðu til hægri. Biege links ab. Beygðu til vinstri. Beygðu til vinstri. Geh geradeaus. Farðu beint. Farðu beint. Wie heißt du? Hvað heitirðu? Hvað heitirðu? Ich heiße David. Ég heiti David. Ég heiti David. Ich bin 22 Jahre alt. Ég er 22 ára gamall. Ég er 22 ára gamall. Hallo. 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 Tschüss. Bye bye. Bye bye. Okay. Allt í lagi. Allt í lagi. Prost. Skál. Skál. Willkommen. Velkomin. Velkomin. Ich stimme zu. Ég er sammála. Ég er sammála. Wo ist das WC? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? Wie geht es dir? Hvernig hefurðu það? Hvernig hefurðu það? Ich habe einen Hund. Ég á hund. Ég á hund. Ich möchte ins Kino gehen. Ég vil fara í bíó. Ég vil fara í bíó. Das ist meine Freundin Anna.
Þetta er kærastan mín Anna. Þetta er kærastan mín Anna. Gehen wir nach Hause. Förum heim. Förum heim.